بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله الطيبين واصحابه الغر الميامين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وخالق الخلق اجمعين واشهد ان محمدا عبده ورسوله النبي الامين. قال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي <coughs> haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassharu al-umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin qaum muslimin dan musliman, al wal rahim rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu wa taala bagi ini kembali kita dipertemukan Allah dalam majlis yang mulia kita majlis ilmu yang kita akan dan kita selalu jaga dalam kehidupan kita yang akan bisa memberikan manfaat insyaallah dalam kehidupan kita karena pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk setiap umatnya agar senantiasa belajar kena belajar agama merupakan sebuah kewajiban bagi seseorang mudah-mudahan Allah senantiasa melimpahkan karunia dan berikan taufiknya kepada kita untuk selalu bisa belajar agama kita yang mulia ini. Kemudian ucapan salat dan salam untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk keluarga beliau dan keturunannya, untuk para sahabat-sahabat yang telah berjuang bersamanya, kemudian kepada siapapun dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengikuti mereka dengan cara yang baik. Ikhwafillah, pagi ini kita akan membaca satu hadis yang dibawakan oleh muallif kitab Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab yaitu pada halaman 36 dari kitab ya Al Mulakhas fi Syarh Kitab Tauhid hadis yang merupakan uh, hadis yang panjang ya hadis yang panjang uh, pada pembahasan man haqqaqat tauhid oh man haqqaqat tauhida dakhal jannah bi ghairi hisab Syekh Muhammad Ibn Al-Wahhab membawakan hadis ini pada bab barang siapa yang e, mewujudkan tauhidnya dengan yang benar dengan tauhid yang benar maka dia akan masuk surga tanpa hisab. Nah, e, di mana muallif membawakan hadis yang insyaallah akan kita bacakan yaitu pada halaman 36 silakan yang mengikuti di monitor yaitu An Husain An Husain An Husain ibn Abdul Rahman dari Husain ibn Abdul Rahman ya qala dia berkata ya kuntu inda Sa'id ibn Jubair aku berada pada Sa'id ibn Jubair faqal ya. maka dia berkata ya kuntu inda Sa'id ibn Jubair maka dia berkata Husain ya bin Abdul Rahman أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة، أيكم سيبا دي أندراكاليان، رأى الكوكب يعمليها بنتان، الذي انقض البارحة يعمل جته دي ملام. مكا؟ حسين، فقلت أنا، فقلت أنا سي، ثم قلت: أما إني لم أكن في صلاة walakinni ludightu. Kemudian aku berkata, ya, di sini ada Husain bahwa saya ketika itu tidak salat, artinya dalam tidak ama ini lam akun fi salatin walakinni ludightu. Akan tetapi aku dalam kondisi disengat ya, oleh oleh binatang yang berbisa. Lalu kemudian uh, Sa'id bin Jubair berkata, "Qala fa ma sana'ta?" Qala, "Qultu irtaqaitu." Lalu apa yang kau lakukan kata Sa'id? Maka dia berkata, berkata "Aku meruqyah." Irtaqaitu sini adalah meruqyah. Qala fa ma ala dhalik? Apa yang membuat kamu ya melakukan hal itu? Qultu hadithun haddathana Asy-Sya'bi. Kata Husain, adalah hadis yang telah disampaikan kepada kami oleh Asy-Sya'bi kata Husain Asy-Sya'bi seorang tabi'in ya qala fa wa ma hadathakum. lalu Said berkata apa yang disampaikan oleh Sya'bi kepada kalian qultu maka Husain berkata haddatsana an Buraida ibn al-Husayb telah menyampaikan hadis kepada kami Buraida ibn al-Husayb annahu qala badi berkata Tidak ada ruqyah atau tidak ada cara pengobatan secara ruqyah Kecuali dari penyakit a'in Yang diakibatkan oleh pandangan mata yang hasad حماتين, Atau penyakit yang diakibatkan panas badan Panas badan diakibatkan oleh apa? Sengatan binatang berbisa Itu kita ruqyah Qala qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Al-Usain berkata, maka sungguh telah baik atau sungguh baik orang yang mengamalkan apa yang telah ia dengarkan. Ya. Walakin hadatsana Ibnu Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala Ya kan tetapi ya, saya mengatakan hadatsana Ibnu Abbas telah menyampaikan hadis kepada kami Muabbas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Nabi qala dia berkata uridat alayya al umam ditampakkan kepadamu kata nabi adalah umat umat ya ini disebutkan dalam mimpinya nabi kita sallallahu alaihi wasallam nabiyya dan maka aku lihat kata rasulullah seorang nabi wa maahu rahtu ya maka ada yang bersamanya hanya arrahat arrahat itu jumlah dari tiga sampai sembilan ada nabi yang yang mengikuti hanya arrahat arrahat itu dalam bahasa Arab hitungan tiga sampai sembilan paling banyak sembilan orang yang bersama dia wan nabiya dan aku pula melihat aku melihat juga kata Nabi SAW seorang nabi wa ma'ahur rajulu wa rajulan yang ada bersamanya ya seorang laki-laki atau dua orang laki-laki. Bayangkan, Pak, Mengikut Nabi hanya satu atau dua orang. Ada yang mengikut paling banyak sembilan orang. Ya. Kemudian Nabi mengatakan wan nabiyya wa laisa ma'ahu ahadun. Dan ternyata ada pula nabi yang tidak ada satu pun orang bersamanya, masyaallah. Idzurufi ali sawadun azimun fadhanantu annahum ummati. Tiba-tiba diperlihatkan kepadaku sawadun, yakni azimun, satu jumlah yang sangat besar. Ya, jumlah yang sangat besar. Fadhanan tu'annam ummati. Aku kira mereka itu adalah umatku, kata Nabi. Faqilali dan dikatakan kepadaku, Hada Musa wa qawmu. Dan ini adalah Musa bersama kaumnya. Masya Allah. Nabi Musa memiliki jumlah ya, pengikut yang sangat besar. banyak ternyata. Fa sawadun dan aku pun melihat ya ada sekelompok manusia yang sangat ramai. Sawad itu hitam hitam ya, artinya jumlah yang sangat banyak. Sawadun azim ya maka faqilali dan dikatakan kepadaku hadhihi ummatuka. Ini adalah umatmu. Wa ma'ahum dan bersama umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu 70,000 ada 70 ribu orang yadkhulunal jannata hisabin wala ya Allah ada 70 ribu orang dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu masuk surga tanpa hisab dan tanpa dia azab Nah, hadis ini luar biasa ini. Hadisnya temanya 70 ribu, ya masuk surga tanpa hisap dan adab. Thumma nahaba kemudian dia bangkit, berdiri, fadah kala manzilahu, yang kemudian Nabi SAW masuk rumahnya, fakadan fi ulaik, fakala ba'duhum, ya manusia cobalah mencoba me, me uh, memahami gitu ya. Semua orang mencoba untuk berkata-kata menyebutkan fakala ba'duhum mungkin kata mereka fala'an lahumul ladina sahibu rasulullah mungkin mereka itu orang-orang yang telah menemani nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah berjuang bersama nabi mereka mencoba ini untuk memahami siapa saja mereka yang 70 ribu yang masuk surga tanpa hisab dan azab ini wa qala yang lain juga mengatakan ya fala'an lahumul ladina wulidu fil islam mungkin mereka orang-orang yang lahir ya, sejak kecil di keluarga Islam ya kemudian tumbuh di keluarga Islam falam Yusriku billahi syai'a dan mereka tidak mensyirikkan Allah dengan satu apapun ini ada pula yang mengatakan seperti ini ya kan wa zakaru dan sahabat-sahabat juga mengatakan barangkali ini dan ini begitulah mencoba, mereka mencoba memahami siapa mereka-mereka mereka ini yang masuk surga ya 70 ribu orang ini tanpa hisab dan azab ya fa kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka nabi keluar rumah fa akhbaruhu dan nabi mengabari mereka fa <tuh> qala <dikutin> maka nabi mengatakan orang-orang yang masuk surga tanpa hisab dan azab humul ladzina la yastarqun mereka yang pertama yang tidak meminta ruqyah. Ruqyah syar'iah boleh tapi afdal untuk tidak dilakukan kalau seandainya tidak dibutuhkan. Ya. Wala yaktaun. Al-kai itu mengobati meng meng atau mengobat dengan cara ya, besi yang dipanaskan. Nah, al-kai wala yaktawun. tidak melakukan pengobatan dengan ini dan ini halal pengobatan ini. Tapi jika tidak dibutuhkan maka jangan dilakukan karena ada syaratnya kata Nabi sallallahu ini ya wala yatatayyarun mereka tidak tatayur tidak melakukan hal menganggap sial kalau nikah hari ini ya maka ini sial ketemu angka nama nama ini dengan nama ini ini tidak baik melakukan pernikahan antara dua khutbah id dan adha tidak bagus nah, ini tatayur begini nih ya kan kalau berangkat jam sekian tidak boleh. Nanti sial begini. Nah, wala yatatayur. Dalam kehidupan mereka ini tidak melakukan tatayur. Begitu lagi ya. Tatayur itu begitu. Jadi kalau uh, uh, misalnya melakukan ini nanti begini. Kalau zaman dahulu mereka ingin safar menerbangkan burung. Kalau burungnya belok ke kanan berarti bagus. Tapi jika belok ke kiri itu menandakan dan nah, kesialan nasrus yang ini tidak mereka hal-hal orang yang orang-orang yang masuk surga tanpa hisab tanpa azab mereka wala yasraqun wala yaqtulun wala yatatayrun wa ala rabbihim yatawakkalun 4 dan mereka sangat tawakal kepada rab mereka Para ulama menjelaskan wala yastarqun wala yaktawun. Kenapa? Karena mereka ini tidak selalu bergantung kepada manusia. Ini hikmahnya. Ya, ruqyah boleh. Iktiwa pun boleh mengobat dengan cara eh, bahkan Nabi SAW juga eh, membolehkan. Ya, wala Tapi membatasi diri mereka untuk selalu bergantung kepada manusia. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Mereka bertawakal kepada kepada Rabb mereka. Faqama Ukasha. Lalu setelah Nabi SAW mendengarkan perkataan Nabi tersebut, Ukasha berdiri. Seorang sahabat Ibn Husain atau oh, Ukasha bin Mihsan faqala dia berkata, "Ud'u Allah ayaj'alani minhum ya Rasulullah." Kalau begitu, doakan saya ya supaya saya masuk kepada 70 ribu orang yang masuk surga tanpa hisab dan azab. Masya Allah. Qala anta minhum. Dan beliau mendapatkan doa Nabi SAW. Engkau bagian dari puluh ribu. Allah. Ukasa. Cerdas dia. Ya, mendapatkan kesempatan untuk didoakan oleh Nabi. Dan Nabi jamin. Thumma qala rajulun akhar. Lalu mendengarkan Ukasa meminta doa kepada Nabi. Agar dimasukkan kepada puluh ribu tersebut. Berdiri pula laki-laki yang, la, yang lain. Faqala ud'ullaha ayaj'alani minhum kata uh, kata dia ya Rasulullah doakan saya agar saya pun masuk dari 70 ribu orang yang masuk surga Tambah isab dan azab faqala sabaqaka biha ukasha kata nabi engkau telah diduli oleh ukasha meminta doa itu jadi laki-laki yang kedua ini tidak lagi mendapatkan makanya sering kita jadikan sebuah candaan ya dalam kehidupan kita bahkan seseorang yang minta ini kita kasih lalu yang lain juga minta kita katakan sabakakbha ukasha ini sebagai amsal di dalam orang Arab biasa ini di dalam bahasa orang Arab dan eh, kebiasaan mereka begitu sabakakbha ukasha ukasha telah mendahului kamu eh, misalnya eh, apa ya eh, seseorang eh, nampak sudah datang melamar seorang akhwat misalnya ternyata setelahnya datang pula ikhwan yang lain datang melamar akhwat tersebut apa kita katakan sabaka kabiha ukasa engkau telah didului oleh ukasa nah seperti itulah amsal dan orang Arab ini biasa di, disebut orang yang terlambat meminta sesuatu ternyata sudah ada orang yang lebih dulu kita sebut dengan sabaka kabiha ukasa ikhwafillah nah Mari kita lihat bagaimana Syekh Salil Fauzan ya menjelaskan hadis ini. Ya Husain Husain ya huwa Husain bin Rahman al sulami Al-Harithi min tabi'it tabi'in. Dia adalah dari tabi'in Tabi ya meninggal pada tahun 136 ya Hijriah walahu walahu ya dan umurnya 93 tahun. Umur berapa? 93 tahun ini panjang umurnya nih Husain umur ini. Kemudian siapa Sa'id Ibnu Jubair? Huwa imamul Faqih. Seorang imam yang faqih min ya jillat ashab Ibnu Abbas di antara sahabat Ibnu Abbas yang sangat luar biasa. Qatalahu al Hajjaj dan dia dibunuh oleh Hajjaj ya pada tahun 95 Hijriah walam yukmal al walam yakmul al 50, usianya tidak sampai 50 50 tahun. Kemudian siapa pula asy Nama-nama yang telah diceritakan dalam hadis ini asy huwa ismu Amir ibn Surahil Al-Hamdani. <coughs> Wulida fi khilafah Umar. Ya, Amir ibn Surahil Al-Hamdani lahir pada masa khilafah Umar wa huwa min thiqat tabi'in termasuk dari siqatnya para tabiin ulama besarnya para tabiin ya dan meninggal pada tahun 103 Hijriah <coughs> Syabi seorang ulama terkenal yang di masa dia masih hidup ya masa masih hidup para sigar sahabat juga masih ada Kaidahnya kalau para sahabat masih hidup tak satu pun ya orang uh, bisa mendahului mereka dalam majlis ilmu tapi ber berbeda dengan Syabi ini. Syabi majlis ilmu beliau dihadiri oleh para as as sahaba. Bayangkan ya. Dan ilmu yang sangat luar biasa, kefakihan yang sangat luar biasa, dan uh, Allah berikan kepadanya memang kekuatan di dalam uh, keilmuan. Lalu Al Buraida, bidhami awalihi bu Buraida bukan Barida atau Buraida dibaca Buraida wafat ثاني dan kita baca ranya yang dengan fathah ibnu al-husayb ibnu al-harith al-aslami sahabiun shahirun seorang sahabat yang terkenal wafat pada tahun 63 hijriah ibnu abbas huwa as jalil seorang sahabat yang mulia abdullah ibnu abbas bin Abdul muttalib ya ibnu ammi nabi sallallahu alaihi wasallam anak paman nabi da'alahun nabiyyu faqala dan dia mendapatkan doa nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil ya Allah faqihkan dia dalam agama dan ajarkan kepadanya at-ta'wil yakni at-tafsir makanya Abdullah bin Abbas ya min ulama at-tafsir Al al-mutabahhirin ya seorang ulama tafsir yang sangat dalam dan luas ilmunya ya, lautan ilmu sehingga digelar dengan terjemahan Al-Qur'an Bahrul Ummah. Ya, lautan ilmunya umat ini dalam Ibnu Abbas. Dan terjemahan Al-Qur'an digelar dengan terjemahan Al-Qur'an. Seorang ulama hebat di bidang Al-Qur'an Al, Al Karim dikarenakan doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini juga bagian daripada cara Nabi di dalam mendidik para sahabat didoakan. Makanya ketemu dengan anak kita, anak orang lain, ketemu anak sahabat kita doakan. Mana tahu doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, doakan kebaikan bagi mereka. Jangan pernah doakan keburukan karena doa-doa orang tua terhadap anak mustajab. Ya, maka aminkan. Maka doakan dan aminkan. Karena itu adalah bagian daripada cara Nabi SAW mendidik dengan doa. Ya. Sebelum anak lahir pun telah Nabi doakan. Bahkan di dalam rahim ibunya telah Nabi doakan. Berkisahnya yang sangat banyak dalam bab ini ikhwah fillah. Naam. Ukasha, siapa Ukasha? Huwa Ukasha ibn Muhsin ibn Harthan al-Asadi, kana min as-sabiqina ila al-Islam. Beliau termasuk orang-orang yang yang lebih dahulu masuk Islam. Ya hajar wa shahida Badran dan ikut hijrah kepada kota Madinah dan ikut juga berperang ya bersama Nabi di perang Badar. Auqata la fiha wa sushida fi qitali Riddah ma Khalid ibn al-Walid pada tahun 12 Hijriah dan dia meninggal pada peperangan uh, yang dilakukan ya uh, kita liriddah memerangi orang-orang yang murtad pada bersama Khalid bin Walid pada tahun 12 Hijriah. Naam. Uh, setelah kita membahas tentang para ruwat, para rijal dalam hadis ini, maka Syekh Saleh Fozan menjelaskan beberapa makna-makna al-kaukab dalam hadis ini disebutkan adalah an-nujum, itu bintang. إن قضى إيه سقط منه الشهاب ين جاته يا البارحة اقرب ليلة مضت اي ما لم لوات البارحة سما لم قال مثلا يقال قبل الزوال رأيت الليلة سبلوم زوال كتا رأيت الليلة وبعد الزوال رأيت البارحة يا البارحة ين دكال. artinya baru tadi malam al-bariha ya baru semalam itu artinya al-ba al-bariha nعم ludightu ay ladagathu al-aqrab disengat oleh uh, kala jengking irtaqaitu talabtu min uh, man yurqini aku cari orang yang bisa meruqyaku wa ruqya ikhwafila adalah qira'atul qur'an wal ad'iyah as-syar'iyyah bacaan al al-quran dan doa-doa yang syar'i Alal musab bimaradin kepada orang yang sakit eh, kepada orang yang eh, yang ditimpa oleh sesuatu digigit oleh kala jengking atau binatang berbisa atau yang lain maka Al-Qur'an dibacakan kepadanya kemudian doa-doa juga dibacakan kepada kepada itu ruqyah ruqyah ini bukan jampi-jampi jangan salah ini banyak orang juga mengatakan ruqyah tapi nggak jelas apa yang dibaca mulutnya bergerak juga seperti Al-Quran, tapi bukan Al-Quran. Ya kan? Itu namanya jampi-jampi. Ini haram di dalam Islam, tidak boleh. Yang di, yang diseretkan adalah ruqyah, dibacakan surat-surat yang pilihan yang dibacakan kepada mereka yang sakit. Ya. Naam, ikhwah fillah rahimakumullah. Ma hamalaka ala dhalik? Apa yang membuat kamu melakukan itu? Ya, kenapa kamu minta ruqyah kepada orang? Qala, ma ala jawazi dzalik ya itu artinya la ruqyata min ain tidak ada ruqyah kecuali dari penyakit ain al ainu asa isabatul ain ghairuhu bi ain jadi ternyata ikhwan fillah, penyakit ain itu benar dan itu ada makanya orang kalau memandang dengan pandangan hasad bisa jadi orang yang dipandang itu akan mendapatkan sakit musibah atau sesuatu yang menimpanya makanya kita berlindung kepada Allah setiap pagi dan sore dari apa dari orang-orang yang ha yang hasad ada sebuah uh, kalimat yang maknanya benar dia bukan hadis Nabi saw para ulama mengatakan dia bukan hadis Nabi saw ya kullu nikmatin mahsud setiap nikmat itu ada penghasatnya makanya tidak setiap nikmat kita ceritakan kepada orang karena tidak semua orang siap mendengarkan nikmat kita ada orang yang masya Allah tabarakallah mendoakan kebaikan keberkahan kepada kita dan ada orang yang hasad kepada kita tidak suka dia kita mendapatkan nikmat ini adalah ya, cara bagi kita di dalam menyikapi nikmat Allah subhanahu wa taala tidak semua orang kita kasih tahu dan nah, tidak semua orang yang ya kita kita sampaikan ya. maka diakibatkan adanya penyakit ain yang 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 menimpa seseorang diakibatkan oleh pandangan yang hasad, maka itu kita menjaga diri kita dengan zikir-zikir, ya dengan uh, dengan doa-doa, sehingga itu bisa terhindar. Baik kita keluarga kita, anak keturunan kita, usaha kita, dagang kita, atau anak kecil yang imut, yang lucu, ya, yang jika dipandang itu tidak diikutkan dengan masya Allah, Allah bisa itu menjadikan sesuatu yang pandangan akan mengakibatkan penyakit ain bagi dia ya di dalam kehidupannya. Okay, Itulah isabatul a'in ghairuhu bi'aini. Pandangan hasad kepada orang lain. Al-humati al huma is semul akrab. Ini racun daripada kala jengking ya atau yang se yang serupa dengannya binatang-binatang yang berbisa maninta ila ma sami ai akhadha bima balagahu min ilm dia mengambil mengamalkan dari ilmu sudah sampai kepadanya bi khilafi ma ya'malu ala jahlin Aula ya'malu bima ya'lam. Ini lebih afdal orang mengamalkan ilmu, mengamalkan sesuatu yang telah didapat olehnya. Ya berbeda dengan orang yang mengamalkan tanpa ilmu atau ya dia tidak tahu eh, apa yang harus dia lakukan. Ini juga tidak baik. Oleh itu uridat alayya al-umam kata Rasulullah, qila kana dhalika lailatul Isra, ada mengatakan itu di malam Isra, ya ai arahu Allahu mithalaha idza ja'at yaumul qiyamah. Allah memperlihatkan kepadanya ya sejumlah orang-orang yang yang subhanallah eh, uh, yang begitu banyak ada kaum yang bersama rasulnya begitu banyak ada rasul yang tidak ada siapa-siapa -siapa. ada yang rasul hanya mengikutnya cuman uh, sembilan orang saja arahtu Ar aljamaatu dunal asyrah yes, sebuah kumpulan tidak sampai sepuluh berarti tiga sampai sembilan kalau satu kan belum jamak dua belum Kan jama' itu kan tiga sampai sembilan Ya Laysa ma'ahu ahadun Ay lam ta'yatba'u min qawmi ahad Tidak ada yang mengikutinya satu pun Sawadun azimun Ay ashkhasun kasiratun Orang yang sangat banyak Fadhanantu annahum ummati Aku kira mereka itu umat saya Apa artinya? Ay li kathratihim Wabu'adihi anhum Fala yamizu a'iyanahum Banyaknya panjangnya barisan itu Dan tidak bisa dibedakan Eh Musa, eh Musa bin Imran Al-Kalim Ar-Rahman wa qaumah ay atba'u ala dini min bani Israel. Ternyata banyak juga yang beriman kepada Nabi Musa dari Bani Israel. Bila hisabin wala azab ay la yuhasabun. Mereka ini betul tidak ada hisab. Wala yu'azabun dan mereka tidak diazab. Jadi sampai di mahsyar, sampai dibangkit, setelah dibangkitkan di padang mahsyar, ya kemudian mereka sudah masuk surga. Ya Allah, semoga kita termasuk dari bagian ini. Amin ya rabbal alamin. Qabla dukhulihimul jannah <tangan> litahqiqi na apa sebabnya kafilah? Karena mereka benar-benar mewujudkan tauhid yang yang sahih di dalam kehidupan mereka. Thumma nahdhu aiqama fa hadd an-nas ulai ka al-hadaruna wa ikhtalafu fi haula 70. Mereka membahas, mereka berselisih silang pendapat siapa yang mendapatkan derajat yang sangat tinggi itu? Fa akhbaruhu ay dzakaru lin nabiy sallallahu alaihi wasallam ikhtilafahum fil muradi bi haula as-sab'in. Nabi menyebutkan ya kepada mereka siapa yang dimaksud dengan 70 ribu tersebut. La yastarqun apa artinya? Ai la yatlubuna man, man yarqihim istighna'an nas tidak meminta kepada siapapun yang bisa meruqyahnya. Ya, ini adalah salah satu bentuk di mana kita tidak membutuhkan memerlukan manusia. Walaiktawun la aluna ghairahum ay yakwiyahum binnar ya tidak meminta orang lain untuk merobati dengan dengan api ya wala tatayyarun la yatashaamuna bil tuyur wa nahwihha ya mereka tidak eh, saling eh, mengatakan tidak eh, menganggap sial ya wa ala rabbih mutawakkalun ay fi jami' umurihim alayhi la ala ghairi ya'tamidun fi jami' umurihim alayhi la ala ghairi wayafawiduna umurahum ilai mereka tidak mereka hanya bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala semata, ya tidak menyerahkan urusan mereka kepada yang lainnya. Ya, sabaqaka biha ukashah ay ilah ihrazi hadhihsifat atau sabaqaka bisual. Artinya, Ukashah telah mendului kamu dengan permintaan. Inilah makna daripada mufradat yang telah dijelaskan oleh Syekh Saleh Al-Fauzan, ya hafizallahu taala ikhwat fillah rahimakumullah Tentu pembahasan hadis ini sangat panjang ya kalau kita baca lalu kemudian akan selesaikan maka ini insyaallah akan e, membutuhkan waktu lebih kurang ya e, 40 menit namun insyaallah akan kita lanjutkan pembahasan ini e, pada pertemuan berikutnya dan sedikit kita e, ambil secara e, khusus ya makna global daripada hadis ini Yasif Lana Husain bin Abdul Rahman hiwaran daro fi majlis Sa'id bin Jubair uh, Husain Abdul Rahman menceritakan sedikit dialog yang terjadi ya di rumah Sa'id bin Jubair uh, dengan munasabah jatuhnya bintang di langit Lalu kemudian uh, Husain mengabarkan kepada mereka bahawa dia melihat jatuhnya bintang karena lam yakun hina daka naiman Kerana tidak ada orang yang tidur di masa itu ya yeah dia juga tidak salat tidak tidak salat tetapi dia e, kesakitan disengat oleh oleh binatang berbisa illa anna khafa yadhunnal hadirun annahu ma ra'an najm illa li'annahu yusalli eh jangan-jangan orang mengira dia sedang salat dia melihat bintang yang jatuh maka fa arada an nafsihi dia menjelaskan apa yang ada pada dirinya ibahama ta'abudin lam yaf'alhu ka'adati salaf fi harisim 'ala al-ikhlas Kan kalau orang bilang tadi malam bintang jatuh Jangan-jangan ni kamu solat Tak terima kan begitu Maka dia mengatakan saya tidak solat tadi malam Tapi saya sedang disengat oleh Binatang berbisa Kadang-kadang orang kan mem Membahas atau me me Mengatakan oh jangan-jangan Tadi malam dia solat Bahkan ada pula orang Untuk nak menunjukkan kepada orang lain ya, Bahawa dia solat tadi malam menceritakan sesuatu Tadi malam jam 2 Masya Allah angin kencang sekali Ya, kamu belum tidur tahu jam 2 itu kan begitu? Ya saya biasalah salat malam. Nah ada saja cara dia untuk mengatakan itu kepada orang. Nah Hussein ingin mencoba ya bahwa eh, dia tidak sholat itu. Jangan dikira oleh orang kalau dia ini sedang menceritakan. Dari malam dia melihat bintang yang jatuh karena saya apa tidak tidur disebabkan oleh disengatan binatang berbisa. Ya kan? Kan syaitan itu ada saja caranya untuk membuat kita ini apa? ya tidak ikhlas di dalam menjalankan amal ibadah kita. Ya. Kemudian fa akhwara bis sababil hakiki li yaqdhatihi dia menyebutkan sebabnya kenapa dia tidak tidur wa annahu bisababi isabati hasalat lahu karena ada yang menimpa dia fantaqal al bahthu ila sual amma sanah hiyalaka tilka al isabah lalu apa yang kau lakukan lalu pertanyaannya uh, saya disengat lalu sahabat bertanya apa yang kau lakukan fa akhbara annahu alajaha bi ruqyah lalu dia mengabarkan dia mengobati dengan ruqyah fa sa'ala sa'id ibn andalil syar'i ala ma sana'a kemudian sa'id ibn jubair berkata kepada husain lalu apa dalil kamu kenapa kamu minta ruqyah pula kepada orang apa hujah kamu lalu kemudian husain menceritakan ada hadis dari nabi SAW bolehnya meruqyah dan kemudian dibenarkan oleh Said Ibn Jubair apa yang dilakukan oleh Hussein tadi. Thumma dhaqara lahu halatan ahsana mimma fa'al. Kemudian dipuji oleh Sa'ib Nujubair. Apa yang dilakukannya tersebut. Wa yitaraki ila kamali tawhid. Ia meningkat kepada sempurnanya tawhid. Bitarakil umuril makruhati. Meninggalkan perkara-perkara yang dibenci. Ma'al hajati ilaih. Dan kebutuhan itu. Watawakulan ala Allahi kahalati sabi'ina. Dan kebutuhan al-alaf dan meninggalkan perkara itu ya bertawakal hanya kepada Allah seperti mana 70 ribu orang masuk surga alladzina yadkhuluna al-jannata bighairi hisab wala adab masuk surga tanpa hisab dan azab haitsu di mana wasafahumur rasulu nabi mensifati mereka bi annahum yatrukuna ruqya wal kay mereka meninggalkan ruqya dan kay tahqiqan litauhid jadi kalau bisa ruqyah itu ditinggalkan tinggalkan kalau memang tapi kalau dia dia boleh jika tidak dibutuhkan enggak perlu. Tiba-tiba saya minta rukiah lah. Kalau bisa tidak, cukup bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Wa yakhuduna bisababil aqwa wa huwa tawakkul ala Allah inilah sebab yang paling kuat bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala wa lam yasalu ahadan ghairahu syai'a dan tidak minta kepada yang lainnya minar ruqyati fama fawqaha. Wa inilah pembahasan kita dulu pagi ini. Insyaallah so, akan kita lanjutkan tentang munasabat dan apa yang bisa kita ambil pelajaran dari kehidupan dari hadis yang sedang atau yang sudah kita baca tadi. Ala kulli hal ternyata ada di antara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masuk surga 70 ribu orang jumlahnya tanpa hisab dan azab. Ya, dan syaratnya sudah ada tadi empat la yastarqun wa la yaqtawun wa la wa ala rabbihim yatawakkalun. Empat ini syaratnya ya harus kita jaga dan harus kita ya pahami dengan baik dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ya menjadikan kita bagian dari ribu tersebut dengan cara apa menjaga tauhid kita dengan tauhid yang benar dalam kehidupan ini Wassalamualaikum ala wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa bihamdika an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu alaikum warahmatullahi wabarakatuh